Эфирде республикалық радиодың оғай бөлігі. Күн яқшы болсын бәрі жолдастар. Заман сөйле 13 сағат 10 дақиқа. Баслаймыз піскен алма теректе қалмас деп аталған бізім радио беруімізді. Көп омай Қарашай Шеркеш Республикасының басшысы Рашид Темірезов, Қарашай Шеркеш Республика бойынша басшысы республиканың бас төрешілік приставы Рамазан Урусовпен жолығысты. Жолығыста төрешілік приставлар службасының регионлық управлениесінің әрекетінің ортақ сұраулары тергелділер. Сонымен айырым ес толтырушы производстволардың социалық мәнелі категорияларына берілді. Ondan başka törüşülük pristaflar службадын ауыр яшарлык әлерде қалған яшаушыларды демеулеу үшін алатаған амалары тергелділер. 2022 жылдың 26 мартында Ресей Федерациясының президенті қол салған ветеранлар ақында федералық законнан келісті Украина, Донецк Халқ Республикасында, Эм Луганск Халқ Республикасында қызмет қылатаған яшаушылар соғыс істерінің ветеранлары деп саналадылар. Елғысты әскершілерге қарсы толтырушы производство істерінің болжаларын арттыру амалары ақында сөз барды. Елғысты тағы да бір кесек мәнелі сораулар тергелділер. Наркотиклер мен арақман, түтін мен әдемлер неге қызықсынадылар екен деген сорауға көплер кейфті көтерек үшін деп яваплайдылар. Әше қалғанлары неза үшін оларман қызықсынмайдылар. Айтаяқ, олар яшаулары ем ден саулықлар үшін қорқадылар, өзлеріне мәселелерді туғылары келмейділер. Ата-аналарынан, полициядан қорқадылар. Бір кесеклерінде ақша жоқ. Яшауда бәрі затты да сынап қарама керек, тек бір кере көм қарайым. Мен өзімді ұстаяқпын ма, наркотикке бойсына тағымды ағласам тасылармын, деп ойлаған ол. Яде көтір бір затта ойланмайды. Әдемді күнделік яшауында қуаныш, қайғы, қорқыныш яде басқа сезімлер билейділер. Сол сезімлерден себеп әдемде бір кесек түрінестер боладылар. Юрек тез-тез соғады, тыныс бітеді, әдем терлейді, қалтырайды. Сол түрінестер үшін әдемнің миында яваплы орталық бар. 1953 жылда Джеймс Олдс өзінің коллегаларымен бірге сынау етіп қараған. Олар шышқанларының миларына электродтар салғандар. Электродтар ман мидың орталығын қозғаяқ үшін шышқанларды рычагқа басып үйреткендер. Үйренген шышқанлар бір сәттің ішінде бір неше кере мың басып тұратаған болған рычагқа. Бұл зат шышқанларға мидың орталығының қозғалуы ярайтаған ақында шатылайды. Наркотиклермен пайдаланысқан әдем сол түрінеслерді әр ине көмген сайын сезеді. Ама наркотиклердің зарары белгілі. Олармен пайдаланатаған әдем бір неше этапты өтеді. Бірінші этап. Бұл этапқа бірінші сынау деп айтпаға болайық. Әдем наркотиклермен қызықсынады, кейфін көтерек үшін яңы йолларды іздейді. Наркотиклермен пайдаланатаған танысларынан басқаланы келмей, жоқ деп айта алмайды. Бір кесеклер қиындықлардан қашып, яде яшауларын қызықлы етейік болып, наркотиклерін денге қайдай зарар тидіретаған білмей алданадылар. Белгісінше бірінші ине көму әдемді наркотикке бойсындырмайды. Ол электродтай болып, мидың орталығына қозғайды, оны ісілеттіреді. Бұл жерде әдем екі жолдың бірісін сайлайды. Наркотиклерді қоймаға болады, яде тағы да пайдаланмаға ұмтылады. Екінші жолман, барғанлар екінші этапқа көшеділер. Екінші этап. Бұл этапқа көшкенлерге наркотиклер ярап басылайды. Әдем кейфін наркотиклер арқалы көтереді, ол наркоманлармен айқасып басылайды. Досласады. Бәдемге енді наркотиксіз тыншаю қызықлы болмайды. Оларсыз әдем өзін еңіл сезбейді. Айқаспаға қиналады. Бұл этапта әдем наркотиклерге бойсынып басылайды.
Мардады өстүрмөйө керек болады. Бир аз замандан соң көшлө наркотикке көшпөгө умтулады. Маселер 3-чү этапка көшкөн адамды басанады. Адамдын ден саулугу осалланады, анын сау кевдеси сызылайды, ал инфекциялык аурулар менен ауырыйды. Өзүн сыя алмайды. Адамдар менен каты болады, зорлук этүүгө тартылады. Криминалга ушурайды. Айелинде ырсызлар басанадылар, окууда маселелер туадылар. 4-чү этап. Адамдын мурады тек наркотик. Ал онсуз жаша алмайды. Ийне көмөйү үчүн кайда кыянаттыкты да эттеги азыр. Онун жашагысы келмей, өзүн өлтүрүү үстүндө да карлемеге де болады. Бу этапка жеткен наркоманлардын көбүсү мардады өстүрүп, жашаулары менен аманласадылар. Соңу этапка жеткен наркоман тек бир күн менен жашап баслайды. Сондай адамга жардам керек. Яман кылыгын тыймаса адам тек бир зат наркотиктин курманлыгын саклайды. Эгер адам наркотикти кое алмаса, яде коюп тагы да бир кесек замандан соң пайдаланып басласа, ал наркотикке бойсунган демеге болаяк. Бойсуну ал дек кыйын ауру, ама ал эмленмеге болады. Дурус, көплеген наркомандар эмле алынмайды, неге десең ал дек ауыр эм узак заман узгарлатаган иш. Эмленүүгө биринчи абыт кезүүлүү ийне көмүлдү коюу. Деп билдиредим республикабыздын наркологиялык диспансеринин бас врачтары. Thank you.
Yer yüzünde Antarktida en de yerli yer bolıp sanaladı. Munda yılına 365 gün yel esip turadı. Tek 1-2 taqiqa yel toxtap, soñ yana esip baslaydı. Bek küşlü yel belgilengen 12 aprelde 1934 yılda Amerika'da ştat New Hampshire'de. Yeldin tezligi 371 kilometr saatine bolgan. 8 martta 1972 yılda Grenlandiya'da küşlü yeldin esuwi belgilengen. Onun tezligi 333 kilometr saatine bolgan. Bizim Rossiya kralda bolsa eñde küşlü yeldin esuwi belgilengen 1986 yılın 8 fevralinde Barentsava denizinin ortasında. Yel bütündöy kon korkunuş tuğdıradı tavlıq yerinde. Köbünçe elde sonada yerlerde yel toq tautız espege boladı. Yeldin küşşi aylaq bögüy kon. Onun bale kazasının tamamında ağır kıyındıklar boladılar. Yelli günlerde amalıñız bolsa yaşarlıq yurtlarınızdan şıqpañız. Tez oq, elektrokuat, tabiat gazın sündürüngiz. Terize tüpte turmağınız, nege deseniz, uatılgan uaqselerde ademge saqatlıq keltirmege boladım. Oranda bolgan şağınızda elektrokuat tellerinden, uzun kar tereklerden de osal, eski, onaysız, kaufı endiretağın mekanlardan da elektronuz. Den sağlığınızda saqlarsınız dep bilemiz. Deydi Rossiya MCS'nin Karashay Çerkes Respublika boyunca upravleniyesinin propaganda em yamağaçlıq ban baylanıs kubinin aldışı spesialist ekspertlerim.
Бәл юлыслар сөйлі тыңлаңыз бізім шайырмыз құрып тұрсын Бәриевтің бірекі ятлауларын. Қат тауымның сыртында, ноғайымның шөлінде, туды егіт халқ үшін ата юрттың төрінде, шешен сөйлеп тілінде, яйды білім елінде, білмегенді білдірді, сүймегенді сүйдірді. Сенің язған ятлауың мың ноғайды қуантты, сенің айтқан сөздерің дошпанларды яллатты. Аз яшадың шайырым, язып көпті қалдырдың, сырт Қавказдың юлдызым, ярқыратып яндырдың. Адасқанға, сасқанға, йол көрсеткен ойларың, қала түзген сөздерден алтын едік қолларың. Ниетлі сен халқыма ене төрді боларсың, бір ноғайда қалса да, жүрегінде тұрарсың. Сөзің тасты ебітті, сарымайдай іретіп, таң шөліңді қалдырдың, мықтай етіп, бекітіп. Sebeple altın olay orada atmaz. Sal dünyaya, sal dünyaya, sondan keşken öptümden kımız. Bolgan zatlarda kayda aşarsın, barza taytılınmay kalmaydı. Amışımızı, horoz kralı, nagay kade pakta putkaydı. Sondan sebeple, sondan sebeple, altın olay orda atmaz. Karuğumuz var, kulluğumuz var, baylık tapkan kral bulanımız. Erkeliğe, erkeliğimiz bin, ömürlüğü ölmüştü kalanımız. Sondan sebeple, sondan sebeple, altın olay orda atımız. Ertiştan alıp Dunay'a deri, yaşav yaygan kral bulanmış. Altın saraydan geldin kovunu. Бәлі юлдаслар, соныман бізім бүгінгі радио беруіміз соңына келді. Яхшылықпен қалыңыз.